Africa Live Africa Plus ni iteka dondiela urahawe ikaze ufashikana kangira ngo udukurikirane. No musika dufise umutumire muri Africa Live muramubona hano umukobwa mwiza cyane akaba azi ku madina ya Angela Gahimbare akaba ari Miss Popularity muri Miss Ngoma 2024 ndetse akaba ari Mw'Ihiganwa ryitwa Rise and Shine World International rizobera mu gihugu ca Australia muri 2026 akaba ariko aritegurira iyo competition no musika baje ngabwira ngo atubwire urugendo rwiyo rwa Miss ndetse akantu ntukwibagira akaba ari no mu DJ turakwakiriye cyane muri Africa Live. Murakoze cyane. Hama nkuko bivuze nitwa Gahimbare Angela nkaba ndi Miss Popularity Miss Ngoma 2024 kandi nkuko bivuze nkaba ndi Mw'Ihiganwa ryitwa Miss Rise and Shine World International rizobera muri Australia nkaba ndi muri competition nk'abandi ngira ibindi turaza kwimenyeraho icyatuzanye gaha. Okay. Bon. Byakugendeye gute kugira ngo wiyumvemo ko utangura ubwa mbere na mbere gutangura ibya Miss motivation yavuye hehe no kugira ngo ubandanye bibandanya uko siko turavyumva uja mu yandi ma competition? Bon, motivation ya Miss aho yavuye Jenny nakunda cyane ndimukora kera murazi ko kuri RTNB barabicisha kuko nta Miss yako aritoza n'ibindi ndavuga ati hamaze ko abalansa candidature ndavuga ati ivyo bavuze byose ama critères yose ndayafise ndavuga ati reka ngende ngerageze ngiye kugerageza muri Miss Ngoma kwera yamibera Igitega nkaba ndi umunyagitega ndavuga ati reka ngende guparticipa muri iyo competition hanyuma nirahezagira hamamva ndi Miss Popularity Miss Ngoma 2024 motivation yavuye naho juste yuko ari namye nkunda nabikurikirana nkavuga ati jewe kubera iki kandi mbona ivyo bagira nanje ndabishoboye ndavuga ati kangerageze wosanga ndabereye akarorero abandi mu byo nzoba nkora. Hama kuja mu iyo ya Miss ya Rise and Shine World International byagenze gute navyo? Hama ivyo navyo kubera yuko ari urugendo ndimwo arivyo namyemwo rero hari ukuntu kuri Instagram barungika ibintu byinshi bya Miss n'ubu baracarungika bya Miss Tourisme ibintu byinshi rero iyo nayo bayirungitse mbona nta kintu kimwe bisaba nta bintu byinshi bisaba cyamvuga ati reka postule ndabandikira mbona baranyishuye tuguma tuganira neza rero ivyo bagenda baradusaba ngira ndabikurikiza cyamvuga ati antuka bari badusavye umuntu atahura ikirimi cy'ifaransa cy'icongereza kimwe muri ivyo kandi yumva ari fier yo gurepresenter igihugu ciwe atabwoba nece mvuga ati bon reka ngende ngerageza amahirwe usanga nanje ndabaye nka Liona nawe nyene numwe mu bagiye muri iryo higanwa rya Miss Rise and Shine ari umurundi kazi hama avayo ari deuxième dauphine camvuga ati kwekije nanje ntogenda kugerageza ko abari ibihugu byinshi abandi baba barimo ubusanzwe bazi nk'ubura bazi canke abasanzwe barimo hari abarundi kazi bandi bari mu Liona niwe yagiye yarasubiyemo irindi rya kabiri oya yagiye iryo rimwe uyu mwaka ubumva nawe niwe tuzosubirira donc niyo ndagira amahirwe nkabandanya nta wundi murundi kazi ari abarundi baragiye ariko uko bimeze baratora Miss azoserukira igihugu cy'u Burundi bagatora première dauphine na deuxième dauphine na Miss Popularity Miss Popularity nawe nujya nyine abayatowe n'abantu benshi rero abo umva nabakobwa bane bazogenda bagiye guserukira u Burundi hakabaho n'u Rwanda Congo même Canada. Wewe wacu utwara iyahe mu guserukira u Burundi? Rero ubu niyo competition turimwo rero umva hasigaye yuko batora Miss Popularity donc uwo nyene azoserukira igihugu yatowe n'abantu benshi. Usa we bagutoye en tant que jewe ndi mu bafinaliste donc kubera ubwa mbere twari 57 niko batubwiye rero mu nyuma hararengana 10 havamwo batatu hashavuga ati hasigaye uwundi umwe rero uwo wundi umwe n'ujya azoba yatowe n'abantu benshi rero niyo step zo kurikira. Okay. Félicitations. Merci. Hama ikindi gute ushobora gufatanya ibintu vya Miss n'ibintu by'ubu DJ n'ibintu ataho bihuriye natoye byaje gute iyo ngabire urusanzwe yifise kuva kera ubu DJ bien yaje après? Murakoze cyane kuri ico kibazo juste yuko jewe bon nakuranye n'abahungu rero bakuru banje uko ari babiri umwe yarakoresha versa DJ akagenda kuvuza amadote mariage n'umukurikira gusa wewe nawe yarabikora nawe nyene kuko yavuga ati
grand frère abikora akampa kanoti pourquoi moi je ntabikora byanje ko nayibona imisi yose imbere yanje narabikora nkabikora nka tripota nkabishobora buke buke hama mu nyuma hacaza competition yari Miss on the Mix donc umukobwa ashobora ku umu DJ baze guserukira ndibuka twari ico gihe twari 7 twari 8 mengo hama jewe haca mugenza mbya ati jiji wenda zazi gukoresha virtual gusa rero ko razo bari abandi bihangangiye ko harimwo Arida harimwo aba DJ nyene bacisa ryavuza ku mutwenzi je nanje sindaja kuvuza ahanahamye juste ko vyandingira muhira nkaryoherwa aca mbya ati we rero ndashobora gwa formation ugakora Miss Mikanda zuzo wa maîtrise nyumva nivyongera kurya wa rusanzwe hama ca ndagenda ngiye rero navuyeyo mu ba DJ donc naciye narapashije juste natoye mu ba DJ bakoresha platine donc abandi bakoresha ordinateur plutôt virtual DJ bajya bandi wa mbere yakoresha rya platine basanzwe bakoresha hama mu nyuma ca ndabandanya ko nagenda ronka turaka inyuma y'ivyo bambwira ati samedi tafsaga pari ngaha zo tuvugirize canke trafise dote mariage baguhaya mahero kavuga ati antuka nicaye muhira nta nabandi ko ndakorera rero ni bya bindi abari weekend ugati kanyende kurondera amahera nyimba ari 50,000 nyimba ari 100,000 ndaronse nayo nyine sino avec ivyo vya Miss donc icaca n'igikorwa twishinze kugira ngo dukorere igihugu tuwumwigeme muserukizi rero ushaka kufisa yindi mpano gusa ntucuyireka ngo kubera yuko urose iyindi titre yego okay hama ku bantu wavuze ko ubu bariko barabatora ubu yego yakwagira amavote bakwagira amavote urashaka kugira bariko baraturaba ukuntu bo gutora ukuntu vyogenda kugira ngo uzabe umwigeme muserukizi myiza uzabe twagironse umukobwa adaserukira mu gice cy'Uburundi muri Australia murakoze cyane hama kwifuza kuntora hariho link niyo byakunda mushobora kubasha muri commentaire bagaca bayicamwo uyiciyemo iyo link donc ni iri payant ku muntu afise visa card ndavuga ku bantu bari hanze ndetse n'abari mu Burundi gusa ufise iyo visa card donc ni carte de visa batanga muri banki hari abayitwa visa card canke master card donc uyifise urashobora guca untora ugaca kuri link barakwereka uko bigenda ubwa mbere barakwereka nombre de vote donc ntibisa kuvota rimwe gusa washaka kuvota kabiri ukagira vote zitatu umva vote zitatu imwe ijana n'amahera donc vote imwe ijana $1 nyimba ari zibiri ni $2 nyimba ari 100 ni $100 bivana nayo ubufise hama bakakwereka ibikurikira donc abumva baragusaba nimero yawe baragusaba Gmail hama ubandanije barakwereka iyo carte yawe barakwaza iyo carte yawe bakakwaza amazina yawe kugira ngo baze kuverifya yuko bihuye n'ivyo wavuze hama mu nyuma bacakwereka amahera baza gukurako donc nyimba ari zo 3 votes ni $3 nyimba ari zo 10 votes ni $10 rero bigaca bibandanye ko nyene comme ça à la fin umuntu umwe arashobora gutora arashobora kugira amavote menshi arashobora kugira amavote menshi ayashoboye bisigura ashoboye kuriha 5 aratora 5 yimba ashoboye kuriha nayo yogira amavote 1000 nayo yogira 1000 warahezagiye n'umukama ni good kugira ngo ushigikire yimba Range Gislaine hama à la fin cyakweka payer donc payer bisigura barungitse message bayibonye baranagukonfirma yuko ayo mahera bayakuye ko kuri account yawe hama nushaka nubona yuko atabishoboye donc avuga ati je iyo carte de visa ntayo fise bashaka guha mugenzi wawe akakurihira canke naho uzi ko afise iyo carte ukayimuha akakurihira canke ukagira partage uzi ko afise iyo carte ni washobora kubigukorera akabigukora nawe nyene donc ukamuha ayo mahera hama nawe akakurihira okay akaca agira iyo vote ushaka gutora ama akoresheje carte donc par exemple wewe urafise iyo carte je ntayo fise je ndashaka guha ayo mahera kwa nanje urumva sino cankoresha yiwane narayishe bwa mbere gati reka ndaguha no mahera cundihira rero agaca kuya ko abafise niyo mwayo yonyene ihari yo gutora ufise iyo carte yego niyo mwayo yonyene ihari canke naho turabaha ashaka kunyandikira inbox comme ça kugira ngo tukabaha carte bashaka gucishako donc twabwiye ati hari umuntu kwa naje ntayo fise iyo carte jewe nyene ntayo fise bisigwa nshaka uwundi kugira ngo ashobore kuntora ari ukeneye kuntora duca kundi muntu hama agashaka iyo vote akamubwira ati rya vote wampa ngiri ryagiyeko urumva kuba vyogora ushaka gukontakta wewe inbox hama
tukabahayo uwo bacisha ko bashaka contact babwira ukuntu bagutora n'abadiaspora bose bakutora gute ego je ndakoresha email ni angegigi ni angegygy@gmail.com kwa nakoresha email ashaka kunyandikira nkakwishura canke ukaja kuri Instagram ni Miss Popularity Miss Queen Goma canke ukanyandikira inbox kuri WhatsApp ni +257 71 392 698 canke 61 176 674 rero bagaca banyandikira hama nkabishura kugira ngo bashobore kuntora yongera ubise kuba vote imwe ijana na $1 tuyutse yuko un vote ijana na $1 rero ntimureke kuntora uyafise dushigikire kugira ngo tuzohure muri Australia bari muri Australia mushaka kumbona ego cyane kandi display wakoze cyane murakoze namwe murakoze cyane tubashimira n'abadukurikiranye twizere ko vuba uzogara kuja kutubwira ukuntu byagenze muri Australia ndabibutsa yuko vendredi ari umunsi wa nyuma w'amavote iyi vendredi nyene bisigura n'ahazoba ari 22h ukaronka izo $2 yashiriye ko kubera haracyariho umwanya kuko bobo batubwira yuko ari 22h GMT donc abari amasabiri atongera ko amasabiri twebwe mu Burundi abari 24h donc bari minuit rero ni byiza yuko iyo minuit izogera wayashize ku ntashaka ku munota wa nyuma agiye usanga ushize ko connection zabaye nabi ntashi rero tuyashire ko avant tutararengerana batora wavuze baca kuri page yijya ya Rise and Shine naho bocako basha kubona uko amavote ari karagenda ubya ndaza kubaha link twishe muri commentaire abariyo bazocako kugira ngo ashobore kuntora ufise ikibazo acanyandikira kugira ngo ndamufashe merci beaucoup nakoze cyane Africa Live Africa Plus tubashimire mwebwe ko muradukurikirana mubise ukuntu yababwiye ukuntu bizogenda kugira ngo mushobore kumutora turaza kubashyira link muri commentaire canke mugende kwiyo page ya Rise and Shine World International baraza kubereka link yo guca kugira mu mutore hama mugende mu iyo carte babwiye mukoresha yavuze ko nawe mushobora kumukontakta ayifise hama kabafasha ukeneye kumutora ntareke kumutora mwakoze kudukurikirana cyane merci beaucoup